kondisi Abu hari ini guys, benar-benar kurus tinggal tulang. Ya Allah Bu, aku ya Allah, aku bersihin matanya deh. Ya Allah, sembuhin Abu ya Allah. Semoga yang menabrak Abu dapat karmanya. Kita udah ngelakuin yang terbaik, udah bawa ke dokter, udah kita obatin dari sini. Kasihan Abu ya Allah. Semoga Bu.